Абзиара шәымаз! Иааиуа ашықәс ҿыцынӡа аԥсуа телехәаԥшраҟны атематикатә дырраҭарақәа зегьы аанкылахоит. Ари аамҭа иалагӡаны иазгәаҭоуп атематикатә дирекциаҟны аиҭарҿыцрақәа. Адырраҭарақәа равторцәа аус рыдырулоит рхаҭабзиара аиӷьтәразы. Ашықәс ҿыц инаркны, урҭ еиҭашьақәыргыланы, иара убас иҵегьы адырраҭара ҿыцқәа аԥҵаны ателехәаԥшцәа ишәырбахоит. Адырраҭара ҿыцқәа азҳархиаанӡа ишәыдаагалоит апроект «Иҟан аамҭа». Уаҟа ишәҳарбалоит аԥсуа телехәаԥшра афонд аҟынтә адырраҭарақәа. Урҭ аԥҵан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы, урҭ аамҭақәа рҭахрақәа ирықәҿырҭуан. Ҳархив еиднакылоит хәы змаӡам аматериалқәа, ажәлар рлахьынҵа зыӡбоз ахҭысқәа, зыжәлар рҭоурыхи ркультуреи рҿы ашьҭа аанзыжьыз еицырдыруа ауаа ирызку анҵамҭақәа. Убас уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны жәлар рартист Нурбеи Камкиа изку ажурналист, аҟазараҭҵааҩ Светлана Қәырсаиаԥҳаи арежиссиор Заира Бигәааԥҳаи рдырраҭара «Ашьҭа». Аҟаза ду Нурбеи Камкиа иԥсҭазаараҿы зегь ыҟан: агәырӷьара, алаӷырӡ, ахьӡ-аԥша. Убас иҟалеит актиор атрагедиа ду ахгара илахьынҵахартә еиԥш, аха иара илиршеит агәырҩада иааины асценахь ацәырҵра. Нурбеи Камкиа 45 шықәса асцена иазикит. Иара ихәаԥшырц мацара атеатр иаҭаауан шәҩыла ауаа. Ирҳәоит, Нурбеи Камкиа адунеи атеатртә аренахьы дцәырҵыртә еиԥш алшара иоузҭгьы, иҟазарала зехьынџьара деицырдыруа дҟалон ҳәа. Актиор игәҭахәыцрақәа, идунеихәаԥшышьа, иԥсҭазаара. Ҳаиҭазыхынҳәып. Иагьа ус сымазаргьы, есымша абрахь сгәы сыхәоит. Сыԥсҭазаара зегьы ахьымҩаԥысыз, сахьгәырӷьоз, сгәы ахьсыхьуаз, насыԥ ахьсымаз сытеатр ашҟа. Лассы-лассы исымбар сзычҳауам, шықәсы рацәала асценаҿы исывагылаз сҩызцәа. Арахь санааиуа иахьагьы исԥылошәа збоит сдунеи зыԥсаххьоу сҩызцәа гәакьақәа: Еҭери, Алиоша, Мажара, Амиран, Митиа. Иагьсҩызцәаз, иагьсырҵаҩцәаз Азиз, Лео, Минадора, Анна. Сыбла иаахгылоит сгәы зырхыҭхыҭуаз, агәаҳәара ду сызҭоз сысценатә хаҿсахьақәа: Отелло, Филипп, Аԥсҳа Расмаг, Асланбеи, Леонардо. Заурҟан, ус заҟаҩы. 45 шықәса есҽны исыциуаз, есҽны исыцыԥсуаз, иахьеи уахеи сгәы иҭаз, уахынла сызмырцәоз, сахьцалакгьы исыцыз афырхацәа. Стата, сытаташь, сыԥсы быҵаҵаз гәамца салаблыз, бызқәа зҩычақәоу, иқыма зҩычақәоу, уассир алалабат, быџьымшь ԥагьақәа, быбла ҭшашақәа изыртәуа сгәалақәа, бфелдышь хҵәахаӡа, бырлаш хҵәахаӡа, бгылоуп шашаӡа, тәамҩа хсымамкәа, ԥсгамҩа хсымамкәа сгәаҟуеит башаӡа. Шәааи нас, сҩызцәа, шәгыл шәаасыкәшаны, абзиабара сагеит, саблит. О, ԥсҭазаара, ушԥеибыҭоу, улашаашаха, о, ԥсҭазаара, ужәырҭра сылоуп сара сгәашаха. Аԥсни Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи жәлар рартист Нырбеи Камкиа дреиуоуп асцена даҳауп ҳәа ззырҳәо актиорцәа. Аԥсуа хәаԥшцәа ибзианы иргәалашәоит уи асценаҿы ицәырҵра изакәытә гәаҳәараз иацыз. Нырбеи Камкиа ихәмарра абаразы атеатр ҩндырҭәаауан уи ибаҩхатәра лымкаала бзиа избоз ихәаԥшцәа. Убас иӷәӷәаны иааџьоушьаратә иҟалеит 1958 шықәсазы уи атеатр аҿы раԥхьаӡагьы ицәырҵра. Ус иҟан 60-тәи, 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа. Нырбеи Камкиа асценатә ԥсҭазаараҿы насыԥ ду змоу актиоруп. Уи иаԥиҵаз ахаҿсахьақәа, шамахамзар, хҭыс дуны иҟалеит аԥсуа театртә культураҿы. Абарҭ арольқәа изхәмархьоу зегьы анысгәалашәалак, ирацәоуп. Аха раԥхьаӡатәи ароль абра атеатр аҿы санааи, Таифун ҳәа, Цаи Иун, акитаитә ԥсҭазаара аҟынтәи Азиз Агрба иқәиргылеит. Убра сыхәмаруан. Еҭери дыхәмаруан. Чынчор дыхәмаруан. Мажара Зыхәба дыхәмаруан. Катиа Шьаҟрылԥҳа дыхәмаруан. Спектакль бзиан даара. Сара ахԥатәи акурс аҿы саныҟаз, абри Сибирҟа иахгоу иқәдыргылеит диплом спектакльны, Чынчор, Сергеи Сақаниа, Еҭери, абарҭ азыҳәан ԥшьҩык алгон, Мажара Зыхәба. Сара убра сыхәмаруан Петуа ҳәа. Убысҟан ҳахәмарт Қарҭ. Ҳаныхәмар ашьҭахь, адырҩаҽны, Хорава ҳпедагог дааит. Акоридор аҿы Хорава даныбжьалоз, зегьы рҽыриашаны акәын ишгылоз. Уааи ара, иҳәан, ҿиҭит. Абра утәеи, иҳәан, сиваҩратәеит. Иџьыба дҭалан акы ҭгара далагеит. Аручка ааҭигеит. Ипатреҭ ҭигеит. Убыс ианиҵеит. Снырбеи, сумырԥхашьан, уара суқәгәыӷуеит. Атеатрҿ уаннеиуа, иҳәеит, абри уҟазара ауаҩра ацны ианыҟамла, уҟазара бжамҽамны иҟалоит ҳәа сиҳәеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари атеатр аҿы ус изыҟалаӡом, аӡәы имацара убзианы егьырҭ. Ҟалашьа амаӡам. Уара уаныбзиаха, уҩызцәагьы бзиахо. Уҩызцәа аныбзиаха, упартнерцәа, уаргьы убзиахо. ара еидҳәалоуп. Анаҩс иҟан хыԥхьаӡара рацәала ароль хадақәа, адунеи аклассикатә хаҿсахьақәа, Отелло, Филипп, Леонардо уҳәа ирацәаӡаны, аԥсуа аҳцәа, аҭауадцәа, афырхацәа, абзиабаҩцәа, ауааџьбарақәа, Сафарбеи, Иван Аԥсуа, Аԥсҳа Расмаг, Заурҟан. Маҷк иҭахәаҽыз, ауразоуроу ҩныҵҟала иулсуаз ибжьы, иҭеиҭԥш, ауаҩы игәы ҭзырԥсаауаз илаԥш ҷыда азал зегьы атҟәон, рхы-ргәы иалсуан, ихнахуан. Иуадаҩын уи иааирԥшуаз ацәанырра, ирҿиоз амчреи рымҽхак ацәцара. Убри азы акәхап изырацәазгьы ибаҩхатәра абзиабаҩцәа, 10 шықәсала иҟазара абаразы атеатр ашҟа инеиуаз ауаа. Сычмазаҩхеит. Ленинград сцеит. Ара аҳақьымцәа сыхәаԥшын, ухәда кьыбахьеит рҳәеит, егьит, арепертуар ирацәан сызлаз, ароль хадақәа идысзыхьӡоз. Абас сынхеит мчыбжьык аҟара. Исыхәаԥшт, егьит, уца рҳәеит. Амшын уа иҟоуп, евкалипт уа иҟоуп. Амшын зуҿы иҭаршала, евкалипт рҳәеит, сааит. Аҽны сааит, адырҩаҽны афиша кыдын ишьаарҵәырахаз ачара ҳәа. Аҩбатәи асахьаҿ сцәырҵуан. Аҽышьҭыбжь гон. Саацәырҵит. Абри азал аҟынтәи цәажәабжьк го иалагеит. Шьоукы иара иоуп рҳәеит, шьоукы иара иакәӡам, шьоукы абри еимак роуит абра санаацәырҵ. Аӡә лыбжьы рдуны ҿылҭит, длацәажәеит, бара дшааз здыруеит лҳәеит. Сымцәажәаӡац макьана. Сыбжьы анраҳа, убас ажәа сыман, дышԥаҟоу ахәыҷы ҳәа. Сыԥҳәыс иласҳәон. Дышԥаҟоу ахәыҷы сҳәан. Иара, иара рҳәан, агәақьҳәа напы адаҟьара иалагеит. Абри азал итәаз иҩагылеит зегьы. Сшанханы саанхеит. Ауаҩы агәалсра аниоуа илаӷырӡ аауеит. Агәырӷьара аныҟоу зынзала илаӷырӡ аауеит. Абри агәырӷьара аҟынтәи сылаӷырӡ ҽҽыҳәа иааит. Абас еиԥш аимадара ҳаман ахәаԥшыҩцәеи сареи. Нырбеи Камкиа анцәа иҟынтәи иактиору иоуп. Иҟалап, иарбанзаалак школак имоуӡаргьы, иактиортә баҩхатәра ашьақәгылара алшазҭгьы. Убасҟак иҭбаауп, иӷәӷәоуп иактиортә ԥсабара. Уи иҟазараҿы еснагь аԥыжәара аман цәаныррала, гәынхәҵысҭала еилкаау. Иаԥиҵоз иарбан хаҿсахьазаалак, даҽакы иаламҩашьо атеатр аҿы ахатә ҭыԥ, ахатә ҵакы ааннакылон, аспектакль зегьы иагәыцәны, амҽхак ӷәӷәаны иҟалон. Сара даара интерес сымоуп абри аҳәынҭқар Филипп ихәмарраҿы Дон Карлос, абри уара ушазнеиз, иара абри аспектакль ақәыргылара шымҩаԥысуаз, аҿиара шымҩаԥысуаз маҷк шԥоугәалашәо? Абри раԥхьаӡа арольқәа лшеит Нели Иашԥҳа. Иршан априказ кыдырҵеит, егьит, Филипп рҳәеит. О, иаасцәымыӷхеит. Акы саҳәынҭқар, испаниатә. Хәыҷык исцәымыӷхеит, егьит, аха арольқәа шаны иахрылаан егьины астол аҿы аусура ҳалагеит. Ҳалаган абри Верди иопера аҟынтәи апластинка лыман иаалган аопера ҳазыӡырҩит. Сазыӡырҩит абри дына Филипп имонолог. Даара исгәаԥхеит, аха иугәаԥхо акоуп, Агәаԥхара акуп, егьаҩбоуп, аха уажәшьҭантәи аҟаҵара. Ҳалагеит аԥхьара астол аҿы, даараӡа сылгәаԥхон сыӡра. Иманшәаланы ҳцон. Амизансценақәагьы ҳрылагеит, егьит, уахьгьы хар ҳамамкәа ҳшнеиуаз, Филипп сакәӡакәа сақәхеит. Исымпыҵабеит. Алада сҳәеит, аҩада сҳәеит. Исцәыӡт. Амни ацаԥха хәыҷы исымаз, раԥхьаӡа иаасыртыз ацаԥха сцәыӡт. Асценаҿы аусура ҳалагеит. Сацәажәара даҟәыҵит Нели Ешԥҳа. Исзууз закәызеи, лҳәеит. Бара исзыбуи, сҳәеит. Ара ароль сзыҟаҵозма са? Асҟак ажәа зысҳәоз абри акостиумқәагьы аҽеилаҳәарахь ҳаиасит, егьит, аха аргамаҵәҟьа салҳәеит, лҳәеит, уара спектакль ԥхасҭоуҵоит ҳәа салҳәеит. Бзиоуп, иаасагәышьа, саргьы даара сгәырҩоит, аха ус шыҟаз акәымкәа, абри ашьаҵақәа ааргеит, ашьаҵақәа иҳашьыз ҳаракын, сышьа сцеит. Хыхь асорочка акәын исшәыз, амаҟа сыбӷа сцеит. Ҳалагеит аусура асценаҿы, арепетициа. Аҟәҟәаҳәа дыҳәҳәеит. Вот, лҳәеит, вот где Филипп, лҳәеит. Ты не теряй, лҳәеит урысшәала. Ари, сыздырами, Филипп дысцәыӡны дыҟоуп. Дмааит са сҿы, иҟасҵои? Изхысҳәаауа ашьҭахь даара иманшәалахеит. Иманшәалахеит. Ақәҿиара дуӡӡагьы. Иашоуп, ақәҿиара дуқәа аман, ара ихәмарқәоз зегьы маншәалан ихәмарт, изхысҳәаауа роль хьанҭан. Аха аҩызцәа сыцхрааны ақәҿиара соуит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари са сықәҿиара сҩызцәагьы рықәҿиароуп, ҳәарас иаҭахузеи. Асцена аҟынтәи азал ахь даныԥшуа, уажәазы иҭацәны игылоу аҟәардәқәа зегьы рҟнытә ихәаԥшуашәа ибоит зылаԥш аҵакы еснагь ибзиаӡаны еиликаауаз ихәаԥшцәа. Игәы иқәыҩуеит акыраамҭа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа, урҭ ицәырыргоз игәҭахәыцрақәа. Иахьагьы иусумҭақәа ирыликаауа иреиуоуп 37-тәи аамҭа еиқәаҵәақәа аазырԥшуаз Џьума Аҳәба иҩымҭала иқәыргылаз аспектакль «Аҳақ ашәара». Ҷыдала дазыҟоуп уи аамҭа еиҭымны иааннажьыз актиор ихаҭа. Са исгәалашәоит, усҟан аспектакль аҿы аиҳабыра ныҟәон, ашәҟәыҩҩцәа ныҟәон, иҭшәны азал тәан. Абра монолог сыман, абри сан, убра ашәак ыҟан, Вика илҳәон ашәа: «Иасуеит, иасуеит амашьына ҟәара, сыҟоуп, сыҟоуп бара бзы сара». Абри илаҳауеит сан. Сан дыхәмаруан Минадора Ивановна. Абри илкыз лымпыҵарҩны икаҳауан. Ианкаҳа ашьҭахь абра еилаҩынт аҭаацәара, иҟалазеи абри, изыхҟьазеи егьи ҳәа. Саб-ԥса шиакәу сыздырӡомызт, егьи саб-ԥса иакәзаап. Ашьҭахьы абри зыҟалазеи ҳәа абри амонолог абра авансценаҿы саԥхьон. Саналгоз аамҭазы абри азал аҿы абас снарылаԥшуан. Снарылаԥшуеит, аха избазеи? Рылаӷырӡқәа цәаакӡа, ари асценаҿы иҟаз алашара уаантәи амырхәага ирҿаԥхоз рылаӷырӡқәа рҿыҳәҳәы, иҟалаз сымдыруа сҟалеит. Избан акәзар, ари Џьума Аҳәба ипиеса ақәҿиара аман. Убас сгәы азыбылуеит, Расмаг, Анзор ипиеса. Избан акәзар, аԥсуа доуҳа, аԥсуа ҳәынҭқар ихәмарра ахьсықәшәаз, са сзыҳәан лахьынҵа дууп. А вы давно знакомы? Нет, но мы твёрдо решили пожениться. Но вы же плохо знакомы. Но это не важно. Меня не интересует её прошлое. Я люблю её сейчас, а наша совместная жизнь впереди. Если вы будете делать свадьбу широко? Нет, папочка, мы будем делать свадьбу по-городскому. Ну, денег дай. Я хочу совершенно шикарное платье. Рита. Вот вам сыр. Спасибо. И вот вам баранина. Слушайте, я этот год никак не мог выбраться в город. Неужели вы хотя бы на неделю приехать к нам не смогли? А разве Рита не у вас? Нет. Она уже две недели как уехала к вам. А может быть, мы с ней разминулись? Рита! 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 Рита. Рита. Анырбеи, ирацәаны асценаҿы ахаҿсахьақәа ухәмархьан, ирацәаны ароль хадақәа наугӡахьан, аха ишԥаҟалеи абри акино ахь унеира? Искандер итәы пиесак ыҟан, исценари ала иҭрыхон. Убра Мусҭафа ҳәа акы сыхәмарт, Азиз иаки ҳаицыхәмаруан. Нас ашьҭахьы акиностудиақәа ирацәаны исыԥхьо салагеит. Довженко, Молдова фильм, Узбек фильм, Таджик фильм. Даараӡа ирацәаны акиностудиақәа. Убра сгәы иаанагоит, еиуеиԥшым арежиссиор заҵәы, милаҭлагьы, ҵарала дырралагьы рҿы аус соуит. Убра сгәы иаанагоит, сҟазара иаҳа иацлеит ҳәа. Анырбеи, абри актиор ԥсабарала илоу абаҩхатәра иаҷыданы, насгьы аинститут аҿы иоуз аҵара, атехника убригьы иаҷыданы имазарц иахәҭои дҟаза дуны дҟаларц азыҳәан? Актиор, сактиоруп ҳәа атеатр ашә аартны даныҩнала, егьа институт далгахьазаргьы, егьаҟазаргьы, абра ԥхӡык аҭәаны аус анимоу башоуп зегьы. Иҟазара иазҳарц азыҳәан аус ихы иадиулозароуп актиор. Иахьа салгеит ҳәа, сроль уаха салгеит ҳәа, сара дегьылхаан аҩны снеины скәаԥӡа сышьҭамлаӡац. Ихьанҭоу усуп актиор, ихьанҭоу усуп. Даныхәыҷыз, егьа ус аҩны иҟазаргьы, дыбналан даауан Кәыдры ашҟа. Еибах-еибафо инеиуаз ацәқәырԥақәа драцлабны, дыӡсон, дыӡсон ҵыхәаԥҵәарада. Кәыдры иархаауан иабыдырыз ихәыҷра, уи иаӡрыжәуан иҟазшьа. Игәалашәоит, атеатртә институт аҭаларазы амҩа данықәгылаз, раԥхьаӡа акәны абраҟа ишиԥылаз Дмитри Кәартааи Олег Лагәлааи, аидара мҩангага машьына иақәгыланы Аҟәаҟа ишеицааз. Нас урҭ Қарҭ аҵара еицырҵон, еиҩызцәа гәакьақәан, 10 шықәсала аус еицыруан. Ирацәоуп Нырбеи Кәыдры ацәқәырԥақәа игәаладыршәо. Иласны, иласӡаны ииасуеит аамҭа. Аԥсҭазаара мгеимцаракны иубартә еиԥш. Иҟауҵазеи? Узыхьӡазеи убри амгеимцара иалагӡаны? Иаанужьузеи? Иуҭынхозеи? Игәрымуеит, ишырҟазшьоу еиԥш, Кәыдры ацәқәырԥақәа. Срыхьӡар рҭахушәа усҟан саныхәыҷыз еиԥш, иахьагьы срацлабыр, среисыр ргәаҳәошәа. Аҟазара аҳра ауан Нырбеи Камкьа иԥсҭазаара зегьаҿы. Уи ирҿиаратә усура акәын иҩнгьы ихадаз. Убри азы акәзар ҟалап, иҷкәын Аслан даныхәыҷыз инаркны аҟазара агәаҳәара зимаз. 11 шықәса анихыҵуаз, асовет-швейцартә фильм аҿы афашистцәа еиҭымыртәыз аиспан хәыҷы ироль дыхәмарит. Уи машәырны иҟамлеит Аслан иԥсҭазаараҿы. Анаҩс акино занааҭс иалихит. Ашкол даналга дҭалеит еицырдыруа Москватәи акинематографиатә институт. Иара убри ашықәсан далахәын Ковалиов иҭихуаз афильм «Иԥшьоу ажьирҭа асаркьал». Қәҿиарала ирыдыркылеит Фазиль Искандер иажәабжьқәа ирылхны Аслан иҭихыз идипломтә фильм «Абду». Аинститут ашьҭахьгьы Аԥсныҟа дхынҳәны аусура далагеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иаарласны Виачеслав Аблотиеи иареи афильм аҭыхра иалагеит. Ирацәан абаҩхатәра злаз акинорежиссиор игәҭакқәа. Аха аибашьра аҟалара ҩымз шагыз аԥсуа гвардиа далалеит. Нас аибашьра аԥхьатәи амш инаркны фырхаҵаҵас деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҿы. Аслан аибашьраҿы иааирԥшуаз агәымшәареи аилкаареи адырреи ртәы бзианы ирдыруеит ицеибашьуаз. Иҭаацәа ирзынхеит уи аибашьраҟынтәи ирзиҩыз исалам шәҟәы хәыҷы заҵәык. Сеибашьуеит ишахәҭоу еиԥш, сара шәсырԥхашьом. Ҳаԥсы ҭоуп, ҳаиааиуеит усгьы-усгьы, азы асалам ду сызрыҭ ҳаҷкәынцәеи ҳаӡӷабцәеи. Сҟәаҵ шьҭа сумырԥхашьан. Абарҭ аҷкәынцәа роуп иҭыхтәу, са соума иҭыхтәу. Аслан дҭахеит иҟазара мҩа даннанылоз аамҭазы. Дҭахеит абаҩхатәра ду злаз, уи иацназгоз аҵарагьы змаз, зырҿиаратә еихьӡарақәа зегьы заԥхьаҟа ишьҭаз арҿиаҩ қәыԥш. Уи ааха ду даара иқәыӷәӷәеит, дархьанҭеит Нырбеи Камкьа. Арҿиараҿгьы аԥсҭазаараҿгьы игәыӷрақәа здиҳәалоз азныказ иҿахҵәеит, иҿаҳа-дагәахеит аԥсабара. Убасҟан ипаӡоу ԥсҭазааратә шашәаны иҟалеит абри амҩа, иқыҭахь, иашҭа, иҩын гәакьахь инаго амҩа. Ари адунеи анишоз, аб аԥас дихамтәааит ҳәа усоуп ишаԥиҵаз, аха сумырԥхашьеит, Аслан. Узқәа ааиумырхеит, ухы еиҳа бзиа иубоз уԥсадгьыл. Иухьчеит. Угәҭакқәа урхьымӡагәышьеит, аха иудыруазеи, уҷкәыни ма уашьа иԥа Аслан хәыҷи мышкызны узхьымӡаз нарыгӡар? Заҟа исҭахыз абра, уажә уаргьы саргьы иаҳзыԥшуа акәытра хықәан, Мрагылареи Мраҭашәареи афронтқәа реибашьцәа, уҩызцәа аиааира рыманы, рҽанеимырдоз амш, мгеимцарак иадамхаргьы, уналаԥшызҭгьы. Анцәа суҳәоит, абас ҳаҷкәынцәа рхы зқәыҵаз ҳаԥсынра умырӡын. Ҳҳәоу еиқәыршәа, иҳабжьаша абааимбар дҳазылбаашт. 110 шықәса ахыҵуеит сабду Осман иргылаз ахьатә кәасқьа. Абра дааӡеит, 35 шықәса шихыҵуаз, жәлар раӷа ҳәа идырӡыз саб Ҭемраз. Абри аҩнаҿы сашьеи сареи аиеҭымра ҳанмырԥшкәа ҳлааӡеит, ҳан. Ари ашҭа ҭбаа. Лымкаала бзиа ибагәышьон Аслангьы. Егьа иуадаҩзаргьы амш, егьа сааԥсазаргьы, сыԥсы еизгоит, исызгәакьоу, истәу, сааигәа иҟоушәа збоит араҟа. Иԥсыршьагоуп исзыԥшу аусгьы. Адунеиаҿ зегь реиҳа ибеиоу, изҩыдоу, иԥшӡоу адгьылуп. Адгьылгьы асцена еиԥш аилибакаара аҭахуп. Аџьа анадубало, гәыкала уаназнеиуа, иуеигәырӷьоит, уаднакылоит. Зегь ахьышьҭахь ихынҳәуеит, ашҭа еиқәхарцаз, ахәышҭаара мыцәарцаз, уаҵәтәи амш азы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, раԥхьа ишысҳәаз еиԥш, ҳапроект ҩаԥхьагьы иацаҳҵалоит. Еиҭа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа аҩашаҽны. Ҳаиҭазыхынҳәуеит иҳаҩсхьоу аамҭа. Еиҭашәгәалаҳаршәоит ҳтәылаҿ еицырдыруа ауаа крызҵазкуа ахҭысқәа. Уажәазы абзиараз.